Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws na. Hnub no uas kuv yog Nchaiv Xyooj Channel na, kuv kuj tsis muaj sim thiab tab sis xws li yav tag los ces kuv kuj tso tso tej video li nuav li u mus muab ntab, cuab nag cuab noog cuab qaib qus txhua tsav txhua yam, tab sis kuj tsis muaj leej twg caum qab li ces hnub no kuv los ntawm no ces kuv los thov nej cov ua niam ua txiv kws nyob txawv teb chaws thiab uas cov kwv tij phooj ywg kws nyob lub teb chaws twg los pom kuv tshooj no ces pab nias tiv tas dag kiv pub rau kuv thiab na. Kuv muaj lus ua tsaug ntau, es kuv los kuj nyuam qhuav xyaum ua xwb ces kuv kuj tsis muaj neeg ua movie thiab ces kuv yuav mus thaij hais tias thaij tej yam uas kev cuab nag cuab noog lossis ua txhua tsav txhua yam, khawb nag ua txhua yam tej coj los tso rau peb cov niam cov txiv sawv daws tau saib. Peb ho pab, leej twg pom no ces ho pab tiv tas thiab txhawb rau kuv thiab na yom. Pab txhawb dej siab rau kuv thiab kom kuv ho muaj lub siab ua mus ntxiv thiab na. Es kuv tawm los no ces kuj tsis muaj dab tsi thiab tab sis kuv twb ua lub YouTube no tau li uas ib lub xyoo los lawm yom, tab sis kuv kuj tsis muaj neeg caum qab li vim rau qhov kuv tsis txawj ua video, tsis txawj ua nam yam twg tso rau hauv ces kuj los tsis muaj neeg caum qab li thiab yom. Ces hnub no kuv lus tawm ntsej muag ntawm no ces kuv yuav hais rau peb tias kuv ces yeej tsis muaj nam ej thiab peb ej lus ua movie na yom. Ces kuv tsuas yog los thaij tej kws ua liaj teb, cuab nag cuab noog, ua si kev lom zem tej qho rau qho xwb. Es peb cov niam ua txiv cov kwv tij phooj ywg sawv daws leej twg pum no ces thov ho pab txhawb nqa kuv thiab yom, kom kuv ho muaj lub siab ua mus ntxiv thiab. Peb leej twg tau pom kuv cov lus no no ces nej ho pab txhawb nqa kuv thiab na yom. Kuv lub neej ces yeej txom txom nyem thiab yeej tsis muaj dab tsi li, yog niaj hnub ua liaj ua teb xwb ces kuj los txom nyem kawg li. Ces kuv tshwm lus ntawm no ces kuv xav thov peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej sawv daws ho pab soj qab hab cas tau kuv tshooj YouTube no mus. Es kuv yuav tsis ntev tom ntej no ces kuv yuav thaij kuv txiv thiab kuv yawg thiab kuv pog lawv rau peb tau saib thiab yom. Kuv txiv ces nws tis tawv thiab nws mus tsis taus li, tau li uas tsib rau lub xyoo no lawm ces kuj ua tsis tau tsi li ces kuv thiaj li hais tias los ua xyaum ua cov no seb puas yuav pab tau kuv txiv no tab sis tsis muaj neeg caum qab li ces ua tau ib lub xyoo no lawm los kuj pab tsis tau kuv txiv dab tsi li yom. Ces peb cov niam ua txiv kwv tij phooj ywg sawv daws txawm nyob txawv teb chaws thiab nyob teb chaws no los leej twg tau pom no ces yog cov ntseeg no ces thov pab thov Vajtswv pab rau yom, ho yog cov tsis ntseeg no ces thov nej ho pom, yog nej pom lawm no ces nej hlub tau dab tsi los thov nej ho pab hlub kuv txiv thiab yom. Kuv txiv ua tsis tau noj ces muab hais los ces kuj txov tu siab kawg nkaus li. Thaum kuv txiv tseem mus taug kev ntawd ces ua rau kuv txiv tu saud ces cia li mus tsis taug kev lawm ces twb tau li tsib rau lub xyoos no kuv txiv mus tsis taug lawm. Qhov mob no ces yeej mob tau muaj li uas 20 30 xyoo lawm, thaum uas nyuam qhuav yug kuv lawm ces yeej tsis tau yug kuv yeej mob lawm na yom. Hais tau tias tsis tau muaj kuv yeej mob lawm ces kuv txiv mob tau li uas tias 20 30 xyoo los no lawm. Ces kuv txiv yeej ua tsis tau noj li na ces hnub no kuv tshwm ntsej muag no ces kuv xav hais rau peb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws yog leej twg hlub tshua txog kuv txiv thiab no los ho pab txhawb nqa rau kuv tshooj no es ho pab rau kuv txiv, kom kuv txiv ho muaj tsoog nrog luag hnav thiab ho muaj zaub nrog luag noj yom. Thov ua tsaug ntau ntawm peb tsoom phooj ywg sawv daws. Ho hais txog ntawm kuv yawg thiab kuv pog ces nws los laus lawm, kuv pog ces los laus nws twb ua tim toob li lawm, twb tsis nco qab tsi li lawm. Yus yog nws cov tub xeeb ntxwv tab sis yus mus txug ces nws yeej tsis nco qab tsi, tsis hu yus tias tuaj los puas noj mov lawm xwb yom, tsuas nco tau ob lus lus no lawm xwb. Ces kuv pog yeej txaus tu siab kawg nkaus na, ces peb cov ntseeg yog leej twg hlub tshua txog kuv pog kuv yawg thiab kuv txiv lawv no ces ho pab, thov tsis pab rau saib nws puas yuav zoo rov qab los zoo li qub yom. Xws li uas kuv pog thiab kuv yawg ces tsis tau ntseeg na, ho kuv txiv ces nws twb ntseeg lawm thiab. Peb cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws yog leej twg ho tau pom kuv daim video no ces ho pab tiv tas hab pab txhawb nqa rau kuv thiab yom. Es ntawm no yog kuv los xav los thov kev pab ntawm mej cov ua niam ua txiv nyob txawv teb chaws nyob Amelikas thiab nyob uas qhov twg los xij, yog peb muaj nplooj siab hlub txug cov neeg kws tsis tawv hab mus tsis taus hab cov neeg kws laus no ces peb thov ho pab txhawb nqa rau kuv tshooj no es kuv yuav mus thaij kuv txiv thiab kuv pog thiab kuv yawg thiab lawv coj los tso rau hauv no rau nej tau saib thiab. Lwm hnub peb cov tub ki tom qab los ho paub tias peb pog peb yawg zoo li cas no na. Thov nej ho pab txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube no thiab os. Kuv muaj lus ua tsaug ntau rau ntawm peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws na yom. Thov mej ho pab soj qab taug lw caum kuv tshooj YouTube no mus seb kuv pog thiab kuv yawg thiab lawv thiab ho soj qab taug lw saib kuv cuab nas cuab noog, cuab qaib qus ua txhua yam tej ces nej thiaj tau pom na. Thov nej ho pab txhawb nqa kuv thiab caum kuv qab mus yom. Txij li thaum uas kuv ua tau kuv tshooj YouTube no los tas no ces kuv yeej tsis tau los tham txog kuv lub neej rau nej sawv daws li yom. Ces kuv hais no kuv nyob Nyab Laj sab qaum teb, ho kuv lub npe hu ua Nchaiv no, kuv yog xeem Xyooj na yom. Es kuv Nchaiv xeem Xyooj, nyob sab qaum teb, nyob Nyab Laj sab qaum teb yom. Kuv los ntsib nej no xwb es nej ho pab txhawb nqa thiab uas caum kuv mus na. Kuv muaj lus ua tsaug ntau.